Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 533. Aji laga Povitra Kitab puribole tu Ruth, chapters 1 through 4. Ruth chapter 1. Elimelech aru tai la ghor manu Moab te jaise. Etia enika hoise, utu din khan te jetia ukhil khan cholai thake, tetia utu jaga te kha lua napa hoise. Aru Bethlehem Juda laga kunba ekta manu Moab desh te thakibo jaise. Tai aru tai laga maiki aru tai laga duita chokora. Aru utu manu laga nam asile Elimelech, aru tai laga maiki laga nam Naomi, aru tai laga duita chokora laga nam Mahlon aru Chilion, Bethlehem Juda laga Ephrath jati. Aru taikhan Moab desh te ahise, aru tate thakise. Aru Mahlon aru Chilion taikhan duijon bi morise. Aru utu maiki tai laga duita chokora aru tai laga mota charise. Naomi aru Ruth Bethlehem te wapas jaise. Etu piche tai nijor chokora khan laga maiki khan logote ahi uthise. Tetia tai Moab desh pura wapas jabo paribo. Kile koile tai Moab desh te hunise kinika utu malik tai laga manu khan ke log kurise, taikhan ke roti di kene. Ji nimite tai jun ta jaga te thaki ase, tate pura ulai kena jaise, aru tai laga duita chokora khan laga maiki khan tai logote, aru tai khan rasta pura jabo lagise, Juda laga jaga te wapas jabole. Aru Naomi tai laga duita chokora khan laga maiki khan ke koise, "Jabi, nijor ama laga ghor te wapas jabi. Utu malik apuni khan ke morom lagi kene cholabi, jenika apuni khan moria logote kurise aru ami logote. Utu malik apuni khan ke monjor dibi, tetia apuni khan aram pabo. Apuni khan ekjon ekjon nijor mota laga ghor te." Etu piche tai taikhan ke chumaise, aru taikhan jor pura hala kurise aru kandise. Aru taikhan tai ke koise, "Ji hoile bi ami khan apuni logote apuni laga manu khan osor te jabo." Aru Naomi koise, "Wapas jabi, ami laga chukri khan. Kile apuni khan ami logote jabo? Ami laga bed te aru bi kunba chukra khan ase, tetia taikhan apuni khan laga mota hobo paribo. Wapas hobi, ami laga chukri khan, nijor rasta te jabi. Kile koile ami ekta mota pabo nimite bishi buri ase. Ami koile bi ami pabo na ase. Ami aji rati bi ekta mota paise koile aru chukra khan bi pukhise koile, apuni khan taikhan dangor hoa tok rukhibo? Apuni khan mota khan naloi kene taikhan nimite rukhibo? Nai, ami laga chukri khan. Kile koile apuni khan nimite ami laga mon bishi dukh lagi ase tate. Utu malik laga hat ami pura ulta jaise." Aru taikhan jor pura hala kurise, aru kandibo lagise. Aru Orpah nijor mota laga ama ke chumaise. Hoile bi Ruth tai ke dhuri kene thakise. Aru tai koise, "Sabi, apuni laga mota laga bhai laga maiki nijor manu khan osor te wapas jaise, aru nijor isor khan osor te. Apuni nijor mota laga bhai laga maiki piche jabi." Aru Ruth koise, "Ami apuni ke charibo nimite jabardasti nakuribo e. Nahoile apuni piche ahibo nimite. Kile koile jun jaga te apuni jabo, ami jabo. Aru apuni kuti thakibo, ami thakibo. Apuni laga manu khan ami laga manu khan hobo, aru apuni laga Ishor ami laga Ishor. Jun jaga te apuni moribo, ami moribo, aru tate ami ke kobor dibo. Utu malik ami ke enika kuribi, aru bishi bi moria chari kene apuni ke ami pura alag kurise koile." Tai jetia saise, tai bhabona kuri loise, tai logote jabo nimite. Tetia tai tai ke kobo jarise. Enika pura taikhan duijon Bethlehem tok jaise. Aru enika hoise, taikhan jetia Bethlehem te ahise, pura town taikhan osor te joma hoise, aru taikhan koise, "Etu Naomi ase." Aru tai taikhan ke koise, "Ami ke Naomi namatibi, ami ke Mara matibi. Kile koile utu Shakti Shaktiman bishi bia pura ami ke julaise. Ami phorta ulaise, aro utu malik ami ke aro bi ghor te khali anise. Tene hoile kile apuni khan ami ke Naomi mati ase? Dikhi ase, utu malik ami nimite ulta koise, aro utu Shaktiman ami ke dukh dise. Enika pura Naomi wapas ahise. Aro utu Moab maiki Ruth, tai laga chokra laga maiki, tai logote jun khan Moab laga desh pura ulai kena wapas ahise. Aro barley katia laga suru te taikhan Bethlehem te ahise. Ruth chapter 2. Ruth Boaz laga kheti te kam kurise. Aro Naomi laga mota laga ekta ghor manu asile, ekta dhoni manu, Elimelech laga ghor manu pura, aro tai laga nam Boaz asile. Aro utu Moab maiki Ruth Naomi ke ki koise, "Itya ami ke kheti te jabo dibi, aro tai piche bijon laga chamra khan joma kuribo dibi, jun osor te ami morom pabo." Aro tai taike koise, "Jabi, ami laga chukuri." Aro tai jaise aro ahise, aro kheti te bijon katia piche joma kuri thakise. Aro najani kena utu kheti laga ekta bhag te punchise, je Boaz laga asile, jun Elimelech laga ghor manu asile. Aro sabi, Boaz Bethlehem pura ahise, aro bijon katia khan ke koise, "Utu malik apuni khan logote thakibi." Aro taikhan taike jawab dise, "Utu malik apuni ke asis kuribi." Titya Boaz tai laga nokor ke koise, jun ke bijon katia khan opor te rakhise, "Etu kun laga chukura ase?" Aro utu nokor jun ke bijon katia khan opor te rakhise, jawab dise aro koise, "Etu utu Moab jati chukuri ase, jun Naomi logote Moab desh pura ulai kene ahise." Aro tai koise, "Ami prarthana kuri ase apuni ke, mutha kuri kene rakhia bijon katia khan piche pura ami ke joma kuribo dibi." Enika pura tai ahise aro pichor pura itya tok kuri thakise. Titya tai ghor te olop rukhise. Titya Boaz Ruth ke koise, "Apuni hunia nai, ami laga chukuri dusra kheti te joma kuribi najabi. Joma kuribo najabi, yate pura bi najabi, hoile bi ami laga nokorni khan logote thakibi. Apuni laga suku khan utu kheti te rakhibi, jun jaga te taikhan bijon kati ase. Aro apuni taikhan piche jabi. Aro ami jawan manu khan ke koi dia nohoi, titya taikhan apuni ke nachubo. Aro apuni jitia pias lagibo, utu borton khan osor te jabi, aro tate pura khabi, je utu jawan manu khan olabo." Titya tai nijor muk opor te girise, aro nijor matha pura mati chuise, aro tai ke koise, "Kile ami apuni osor te morom paise, titya apuni ami nimite bhabona kuribo? Dikhi ase, ami ekta najania ase." Aro Boaz jawab dise, aro tai ke koise, "Ami ke pura dikhi ase, sob je apuni nijor mota laga ama ki kurise, jitia pura apuni laga mota murise, aro kineka apuni nijor baba aro nijor ama ke charise, aro apuni laga nijor jaga, aro enika ekta manu khan osor te ahise, jun khan ke apuni itya pura poila jania nai. Utu malik apuni laga kam ke tirabi, aro Israel laga Ishor, utu malik pura apuni ke bhorta kuri kena inam dibi, jun laga pankha khan niche apuni biswas kuribole ahise." Titya tai koise, "Ami ke apuni osor te morom pabo dibi, ami laga malik. Kile koile apuni ami ke aram dise, aro apuni laga nokorni logote apuni enika bhal kotha koise, ami apuni laga nokorni khan pura ekta nisina nahoile bi." Aro Boaz tai ke koise, "Khabo homoi te apuni yate ahibi aro roti khabi, aro vinegar te apuni laga kha lua milabi." Aro tai bijon katia khan kinar te bohise, aro tai tai ke chulia dhan dise aru tai khaise aru pet bhorta hoise aru jaise. Aru tai jetia giria bijon joma kuribo uthise, Boaz nijor jawan manu khan ke janaise, koise, "Tai ke bandia bijon pora bi joma kuribo dibi, aru tai ke gali nakuribi, aru jani kene tai nimite olop girai kene bi rakhibi. Aru etu khan charibi, titia tai etu khan joma kuribo paribo, aru tai ke gali nakuribi." Eneka para tai sham tok utu kheti te joma kurise, aru tai ji joma kurise, utu khan sapha kurise. Aru etu kom se kom 1 ephah barley asile, aru tai etu uthaise aru town te jaise. Aru tai laga mota laga ama saise, tai ke joma kurise. Aru tai ulai kena anise, aru tai khai kena ki rakhise, etu tai ke dise. Aru tai laga mota laga ama tai ke koise, "Apuni aji kote joma kurise? Aru apuni kote kam kurise? Tai laga asis hobi, jun apuni nimite bhabona kurise." Aru tai nijor mota laga ama ke dikhaise, jun logote tai kam kurise, aru koise, "Aji ami jun logote kam kurise, utu manu laga nam Boaz ase." Aru Naomi tai laga chokora laga maiki ke koise, "Tai utu malik pora asis pabi, jun nijor morom jinda pora aru muria pora charia nai." Aru Naomi tai ke koise, "Utu manu ami khan laga osor ghor manu ase, ami khan laga ekdom osor ghor manu khan bhitor te ekjon." Aru utu Moab maiki Ruth koise, tai ami ke bi koise, "Apuni ami laga jawan manu khan logote thakibi, tai khan ami laga bura bijon katia tok." Aru Naomi tai laga chokora laga maiki Ruth ke koise, "Etu bhal ase, ami laga chokori, titia apuni tai laga chokori khan logote ulai kene jabo, titia tai khan apuni ke dusra kunba kheti te log napabo." Enika pora tai joma kuribo nimite Boaz laga chokori khan logote thakise, barley katia aru gehu katia laga khotom tok. Aru tai laga mota laga ama logote thakise. Ruth chapter 3. Ruth ekta mota paise. Etu piche tai laga mota laga ama Naomi tai ke koise, "Ami laga chokori, ami apuni nimite aram na bisaribo, titia apuni nimite bhal hobo. Aru etia Boaz ami khan laga ghor manu nohoi, jun laga chokori khan logote apuni asile, sabi, tai aji rati dhan maria jaga te barley sapha kuribo. Etu nimite apuni nije ke sapha kuribi aru nijor opor te kapur lagabi aru nije ke nije mati te lui jabi. Hoile bi utu manu pora apuni ke janibo nadibi, tai kha lua kuria tok. Aru enika hobo, tai jitia ghumabo, apuni utu jaga janibole tai kote ghumabo. Aru apuni bhitor te jabi aru tai laga theng khan khulibi aru apuni nije ghumabi. Aru tai apuni ke kobo, apuni ki kuribo lage." Aru tai tai ke koise, "Sob ji apuni ami ke koise, ami kuribo." Aru tai utu mati te jaise, aru utu sob hisab te kurise, ji tai laga mota laga ama tai ke koise. Aru jitia Boaz kha lua kurise aru nisa lagise, aru tai laga mon khushi asile, tai piche phini bijon joma thakia jaga te ghumabo jaise. Aru tai aste pora ahise, aru tai laga theng khan khulise, aru nije ke nije rakhise. Aru rati majo te enika hoise, utu manu bhoi lagise, aru nije ke ghuraise. Aru sabi, ekta maiki tai laga theng khan te ghumai kene ase. Aru tai koise, "Apuni kon ase?" Aru tai jawab dise, "Ami apuni laga nokorni Ruth ase. Etu nimite apuni laga nokorni opor te nijor kapur bichabi. Kile koile apuni ekta osor ghor manu ase." Aru tai koise, "Apuni utu malik pora asis pabi, ami laga chukuri. Kile koile apuni poila pora bisi piche te dangor morom dikhaise. Apuni jawan manu khan piche najai kene dhuni nahoile dukhia hoile bi. Aru etia ami laga chukuri, bhoi nakuribi, apuni ki lagi ase ami sob kuribo. Kile koile etu pura town te ami laga sob manu khan jani ase, Apuni ekta bhal adat thakia maiki ase. Aru itya etu hosa ase, ami apuni laga osor ghor manu ase. Eneka hoile bi tate ekta ghor manu ase, jun ami pura osor ase. Aji rati rukhibi, aru bichor te eneka hobi, tai apuni logote ekta ghor manu laga kam kurise koile bhal ase. Taike ghor manu laga kam kuribo dibi. Hoile bi apuni logote ekta ghor manu laga kam kuria nai koile, tetya ami apuni logote ekta ghor manu laga kam kuribo. Jinika utu malik jinda ase, bichor tok ghumabi. Aru tai bichor tok tai laga theng khan te ghumaise. Aru ekjon dusra ke janibo age tai uthise, aru tai koise, "Kunba ke janibo nadibi, ekta maiki etu mati te ahise," koi kene. Aru bi tai koise, "Apuni upor te thakia chadur apuni anibi, aru etu thuribi." Aru tai etu thurise, tai ojon kuri kene rakhia chuita barley laga ojon dise. Aru etu tai upor te rakhise, aru tai town te jaise. Aru tai jitia tai laga mota laga ama osor te ahise, tai koise, "Apuni kun ase? Ami laga chukuri?" Aru tai taike sob koise, ji utu manu taike kurise. Aru tai koise, "Etu ojon kuri kena rakhia chuita barley tai ami ke dise. Kele koile tai ami ke koise, 'Apuni laga mota laga ama osor te khali hoi kene najabi.'" Tetya tai koise, "Chupchap buhibi. Ami laga chukuri, ki hobo apuni etu najania toh? Kele koile utu manu aram nakuribo, tai aji etu khotom nakuria tok." Ruth chapter 4. Boaz Ruth ke sadi kurise. Etu piche Boaz gate opor te jaise aru niche tate buhise. Aru sabi, utu ghor manu jun laga kotha Boaz koise, tate ahise. Jun ke tai koise, "Ho, apuni etu phine ahibi aru yate buhibi." Aru tai tate ahise aru buhise. Aru tai utu town laga 10ta bura manu khan ke luise aru koise, "Apuni khan yate buhibi," aru tai khan buhise. Aru tai utu ghor manu ke koise, "Naomi, jun Moab desh pura aru bi ahise, ek bhag mati bikiri kuri ase, ji ami khan laga bhai Elimelech laga asile." Etu nimite utu ghor manu Boaz ke koise, "Nijor nimite etu kinibi." Etu pura tai nijor juta ulaise. Aru Boaz utu bura khan ke koise, aru utu sob manu khan ke, "Aji apuni khan jani thakia ase. Elimelech laga ji ase, ami sob kinise, aru sob ji Chilion laga aru Mahlon laga ase, Naomi laga hat pura. Etu opor te utu Moab maiki Ruth, Mahlon laga maiki, nijor maiki kuribo nimite ami kinise, utu moria laga naam rakhibo nimite tai laga jaga te, tetya utu moria laga naam tai laga bhai kokai khan majo pura naharabo, aru tai jaga laga dorja pura. Aji apuni khan jani thakia khan ase." Aru sob manu khan jun khan utu gate te asile, aru bura khan koise, "Ami khan jani thakia khan ase. Utu malik utu maiki ke banabi, jun apuni ghor te ahise, Rachel aru Leah nisina, jun duijon Israel laga ghor banaise, aru apuni Ephrath te bhal kam kuribi, aru Bethlehem te naam thakia hobi, aru apuni laga ghor Perez laga ghor nisina hobi, jun ki Tamar Judah nimite bukise. Etu jawan maiki pura utu malik apuni ke bijon pabo dibi." Boaz aru tai laga khandan khan. Eneka pura Boaz Ruth ke luise, aru tai tai laga maiki hoise. Aru tai jitia tai bhitor te jaise, aru utu malik tai ke bacha bukhibo dise, aru tai ekta chokra bukhise. Aru maiki khan Naomi ke koise, "Utu malik laga asis hobi, jun apuni ke aji ekta ghor manu nathaki kine charia nai, tetya tai laga naam Israel te ucha hobo. Aru tai apuni nimite apuni laga jibon bachai dia hobo. Aru apuni laga buri homoi te sa lua kuria hobo. Kele koile apuni laga chukra laga maiki, jun apuni ke morom kore, jun apuni nimite satta chukra khan pura bhal ase, tai ke jonom dise. Aru Naomi utu bacha ke luise, aru nijor jati te rakhise, aru itu ke sa lua kuribo lagise. Aru tai osor maiki khan itu ke ekta nam dise, koise, Naomi nimite ekta chukra jonom hoise, aru tai khan tai laga nam Obed matise, tai Jesse laga baba ase, David laga baba. Itya itu khan ase Phares laga khandan khan. Phares jonom dise Hezron. Aru Hezron jonom dise Ram, aru Ram jonom dise Aminadab. Aru Aminadab jonom dise Nahshon, aru Nahshon jonom dise Salmon. Aru Salmon jonom dise Boaz, aru Boaz jonom dise Obed. Aru Obed jonom dise Jesse, aru Jesse jonom dise David. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni luise. Aru Povitro Atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.